Malawi Brief. Kumawa. This mina mankwana anytime ndachifi ndizima mankwana bendo ndachifi ndipanga post on social media mawa. Apa ilakwe nyeleke. So, principal nangakana kasodwa ntchito. Amapita kwa Eisenhower Nkaka, umboniso ndili nawo. Kukachondelera terminal minister foreign affairs kuti abwerere mboma. Atabwerera mboma, Prince wakhala kuba kalamaso za nkhani including landscape ya State House anapasa akazi ake kuti ikhale company yawo. Akati chakwera apita kumangochi imapita ndi landscape zimene president sakuziziwa. Mupita mukaoneza town hall ya Lilongwe kuti ndalama amandi ndani umene kuja ntchito soyamba imene kupasani kuti anthu mufufuze ndimeneyo amandi akazi a Prince Kapunda Nkaka. Ime town hall ja ili manja mwa akazi a Prince Kapunda Nkaka. Ndalama za materials zimene zinaperekedwa kuti zigwire materials anatenga Prince Kapunda Nkaka. Alipo Bendulo anatenga ndalama na ndafoma minister ena ake kuti anatenga ndalama pauza anthu kuti MCP itenga boma akuti afuna kugira masankho mwino wakeyo. So ate ane muleya ate amene akutuma kubwetekesa ndekana vula kale ndikapolo line savage mukunama ma guys nini mwana wa manyi ine mudona bwino ine. So abendulo akutumidwa ndi Prince Kapunda Nkaka kuti azipanga post zinthu on social media. Chincho se chimene akupanga post bendu on social media akumamutuma ndi Prince Kapunda Nkaka. Ndipo umboni ulipo. Eni tamarenga zinthu kutumiza kwa bendulo, kutumiza kwa Prince kumampasa bendulo zinthu. Abendulo anapita South Africa kumena kukhala nyumba nawo kuti anapeza ndi Prince Kapunda Nkaka. Ndipo tikiti nde yande gano dwa ndi Prince Kapunda Nkaka. Adasiya mkazi ndana 19 uko kuthawa pita wakhala ku South Africa. So fuso ndikumati ali ndi information koma akuthawa kulemba information on social media. Bwangi sakubwera kupita ku SB kuti SB thandize nkoni pali umboni uwu. Sono chinthu munthu akulemba pa social media SB kusamanye ntchito umboni kuti akulemba ali South Africa. Akanabwera ku Malawi kuno ndikupita kupereka umboni ku SB. China nimafuna ndi yankhuleko ichi. Iyeyo sakukamba kwa nkhani ya Prince Kapunda Nkaka akungokamba nkhani ya Colin Zamba. Colin Zamba wakugwira ntchito ku UNA. Wakugwira ntchito for 10 years ku UNA. Anali ku Nigeria, wakhalako ku Zambia, wakhala ku South Africa. Munthu sangakhala oshora, munthu sangagwira ntchito ku UN kukhala osauka. 1 mafuna nkhako chimenecho. 2 bendulo iwe ndine bambo atusadalisire chuma. Tentivomereze. Iwe ntchito yako ndiyojiya kumapanga post on social media zinthu. Lero kudandaula kuti MCP yaluza. Ukudandaula chani poti wenda manka pa social media ndikupanga post zinthu. Komanso DPP popanda anthu ena MCP kuipanga support. I'm not sure DPP kana wina. Ine ndikutsutsa. Pokapo ndikutsutsa ndipo ndikuchallenge. DPP na winaso including anthu ena MCP including ina Prince Kapunda Nkagawo. Apanga support ja. Apanga support DPP. Podana ndizoti mumba sakhaira ningi miri kuchipani. Izi ndo wankwaziso ndumboni. Anthu ena MCP woti ndikubya somawa ndachula. Ana lori chipani chipite pofuna kuti mumba sakhaira ningi miri. Nanga mumba kakhaira ningi miri totipeza kuchipani. Ndekuli buno boma litani. Lipite. DPP singapeza 50+1 osateka. Ndipo zisankho zathu zine ndizola kuya zambiri m'Malawi munomu. Mandivesesa zine. So DPP idatenga boma because of anthu ena MCP. Ino abendulo munabwera ku MCP office wauza anthu la kupaseni ndalama. Unakatenga ndi former minister wina ndalama za MCP kumena kuti MCP ikutsogola. Unamba kuvina ku MCP office anthu kutuka kwamba kuvina. Bwangi umadzozo ti boma situtenga umadzozo kutenga boma. Bwanji unathawa. Iwe unali ndazi zako nyumba ya MCP mwamba muja. Udathawa chani kupita ku South Africa. Bwangi sudapereke umboni. Iwe meso umayankhula rweka pa social media kuti ine namengetsa mutu pasi kuti nditenge boma limeneli. Lero mwapeza kuti mwatuluka mboma muja mwathawaso mwapita South Africa kumakapanga post zinthu pa social media. Bendulo umphawi tundu mokupangisa. Uli ndiana 19 kumolo nyumba ulibe. Ulobokhala ulibe. Bwanji osakamba za Prince Kapunda Nkaka. Icha gati morada nyamula dzima milioni chokana zoku Blantyre dzija. Bwangi sudapangeko post zimene zija. Zoti Prince anathamangisidwa ku State House amatuka ndonda na chipano ufuno menyedwa. Sudayankhuleko zimene zija bwa. Iweyo chimango sankha basi nchongo limbana ndiko lini zapa. So Prince Kapunda Nkaka kuti mokha ku South Africa koma ukwiwa uri kuzutsa nazo family yako. Chifukwa kuthawa kuno umboni ulinawo ndiwe koma upeza uri kuthawa. Ukuthawa chani? Bwera ku Malawi kuno zoti pasomboni. Bwera ku Malawi kuno zoti pasomboni. Ukungoponya zinthu on social media. Bendoli ndi chani?
unaba magari murabo mamino mende ama taxi iwe so kwena so uyankhe unatenga magari murabo mandikugulisa unapitsa kuti achikhosa amene amakutumawo ali kuti poti wonso mapanga madilu kwa agriculture ali kuti marisita umasainira zinthu ngati SPC unaliwe chicho so masainira ndiweyo ife tinayankhulapo chimene chinakupangitsa kuti usiye ntchito mboma ndi chani kuti upange design chimene chakupangitsa kuti uthawe kumalawi kuno kakhale kunja ndi chani lelo kujiya za polisi kapundangaka bwangi sukutuza zoti polisi nkhani ya sata inaenda bwangi enda kuzako kuti uyambire kutuza nkhani ya sata chifukwa ngati nkhani idapika bola kuika ndipo mbweza sa polisi kapundangaka ku state house that's a big mistake munanapezeka ndi mulandu wa sata china chinthu chopetsa chisoni kuti chiti mamendera milandu ku court mpaka chimanati nakulowa mmanda mulandu wako akumuzuzika ku court lelo inu mubwera pa social media ndikumayankhula zako indi zamba bwangi sukuyankha za bwana yako chief of staff porino usane ndi mulandu wakuba wa sata ndipo benza anakabweza ino mboni ndili nawo ndipo ma screenshot amanka ndi sata ndili nazo bwangi suri foro zako nkhani meneyo chifukwa mboma muzora kuika boma lilo osati makana ino DPP singati sefereleza inu mukunamizana parango sintho mutu kwana palibe endi boma mege sakulamula ndipita mthalikaza mwanda akina chisali ndachi nagero palibe so zopa naso iyayi palibe zopana palibe so siri wopaso chili chonseso palibe chilungamo chiyende ngati mazi olo muyankhula kuti boma la MCP dalila kubalaki na chisali nali lotani ndekisala kukhotha makaraniko mulandu wa polisi wasankha akina mapasa amarani amapesa bwanji ndi milandu akina chaponda amapesa bwanji ndi milandu palibe so boma limene munganikira apa pali esa zingolimbikira zimapanga ngati muli mulimi muzingolima ngati muli hule muzingopita kubala maboma siliga ufa khumula munthu munamizana uboma silinga sisefereleza boma silinga tsema mafuta agali muro eniyo mukunamizana amalawi tente zingolimbikira zimene mapanga apendulo kumene muliwo muthawa chani kumalawi kuno bwerani muzati pase umboni ku SCB timve kuti mumba adapalamula pati we Gerard pita ku SCB uli malawi momwe muno iwe bendulo bwera chokotha ku South Africa kobwera chifankala so sudambo akhako ku South Africa bendulo bwera ku malawi kuno tipase umboni ose SCB gide ntchito osatuzika lemba zinthu on social media iwe munthu akakhale ku UN akakhala osauka mudekera luko mupeza ko lini zamba kugya ntchito ku UN kubwera ku malawi kuno sana ali oshota kichose chimene okulembacho bambo ako beji bada kusira iwe dabereka 19 ana akwacha pati mwana wakada ndikomokerako ene manjamu musiku thamangane upita kwa doctor Lozi kupiro mene kuja ufuna ndiyankhulise kuti mwana adapezeka nchani ufuna ndiyankhulise kuti ndirani kodi bendu tapiro zikatengera anaja chiponda anaja ngonyenchera kwambiri osati mboma marasi dwamu de DPC marasa amina kuti zazi aruke pa pa live banga muranipo zaziko muli pa live banga ngenda kuita nani mpaka dibi ya vela lenzo anthu makhasiliasi mpaka ngaituzi kuika dibi so abendulo ife ngai musibi silingatuluke ine ngai musibi ndipo ndinavotera kongeresi siningatuluke kashu gafika pa 1000 firizi gulabe boma sina tukopanda kanthu sizingateke munthu sungakhale mboma nkuma tukopanda kanthu 5 years kuti ukopanda lodimba olo boma la sintha tosoti ndiyo mungapeze chochita so tibwerere kunkhani kwathu ino abendu ino a Gerard kampanikiza ino ndikubwezaso kuti amene mukulimbana ndi mumba a Gerard kampanikiza ino mukulimbana ndi mumba ino zilibe ntchito iliyonse zimene zija palibe ife mukabwera pa social media ndikumemba tangopitani mukapereke umboni ku SCB it's simple straightforward tangu pia mukapereke umboni ku SCB osati muzibwa pa social media mumba this ngati mufuna kumpempha ndalama pitani mukampemphe wo iwe bendulo iwe yathawa kumalawi kulo adakudula tikiti ndi Prince Kaponda Gaga akaza Prince Kaponda Gaga akwenera amangidwa ifa malamulo mulibe landscape imakhala anthu amene alembedwa ntchito ku State House iwo anatenga landscape mpaka kampani yawo akatacha kwenda kupita ku Mangoshi amatenga landscape yawo imene ilemba kampani kumaitenga imene yenso ilembedwe ndilembaso ndimakali city omwe ndiponye pa social media ndamazimama ndi akaza Prince Kaponda Gaga uriva bendulo ndakupitaso kwa nthawi itali kwambiri akaza Prince Kaponda Gagawo ndilemba ndi dzina lawo ndi mali city yawo abwere pana dzati yankhe izi amatenga atsika mamotenga landscape ya State House anaisa mtsokhala kampani yawo kayipita ku Mangoshi amaitenga landscape itu idali mudzina lawo town hall ichai amandenda amandakaza Prince Kaponda Gaga tapita mukafufuze kumene kucha tapita iwe bendulo sukuruza zimezo chifacha ana 19 umarayi boma lidzi kudyetsera ine sindu yankho za chipani pano ndo yankho za bendulo ndi Gerard kampanikiza chifukwa munthu sungabwe pa social media kumakalemba this akuti ife nda MCP bendulo ndo MCP ku MCP kuli munthu osauka ine sine mbona MCP kwa mboma ndatuluka nkanthu wati iwe munthu mbona MCP komolo puloti ulibe olo dimba ulibe
olo galimoto ulibe ana 19 ofunika ojeso chiponda ana 19 ona ngati boma lizikudyesera ana chimanga boma rusiti magawa zinthu azimayi olo boma mwasintha fereza sangatsike mtengo I'm telling you palibe inopita ngalamule dziko la Malawi pita ngakhandi tungu ka president wa dziko la Malawi kapena dziko lachisani ndipo anthu ena a MCP athandizira kuti DPP itenge boma pofuna kuti Mumba akhale running mate osa DPP ngagwetsa DPP ngatenge 50+1 amene akuti zapizi achoke pa live banga sindikakamiza munthu komanso ine sindingaonde ine ndili ndama kuoption posaso ine amene muli mbomani muri matenga bomani ine ndili mpokhala atu munamizana ine ndilandilo dirini ino simenti atafika pa 200,000 ndikhoza kukhula tumba ine nkatundu wa boma atu ine mboma mundikana limo nditifo ndili nkanthu ine sili mabuyeni mankhula chilungamo so ini olo mukhala pa social media apa amene mukuyankhula makomenti anu onyoza apa olo akaunti mulibe chichonse olo kalikonse mulibe otera kuuza ndira pangani bansa kwa akaunti kwanu palibe chichonse ndingofuna ndangezi mene bendulo akuyankha mwandimvetsetsa ndingofuna ndangezi makuyankhula bendulo ndi Gerald kampanikiza Gerald siwo wa MCP palibe ife tuzakhala pa social media kumamunyoza Mumba wakulakwira chani Mumba tapita ndi ku SB mukapereka umboni Mumba ndi wakuba pitani mukapereka umboni a SB amange Mumba osati muzabwera pa social media ndikumakalemba zimenezo Mumba zabwera zimenezo ndi live palibe ife kuti Mumba muzabwera pa social media nkumakamba zokhudzana ndi Mumba palibe olo muyankhule za Mumba jadi simungafane ndi Mumba mukapitiriza kulemba za Mumba ndi utchula aso kumeneni mumakatenga ndalama mumagwisa ntchito munthu emusibisa ngabwe iweso bendulo tikitana kubwenda pulisa potanga nyumba kukhala mpaka ndicho mawa ndikito kulembera ndi flat imwe kukhala chichonse ndilemba wasiyana 19 kuno kuthawa kuona ngati anaza gazugesera nda achifi otango kunamiza pulisa potanga kasanga kudyesera anongo kungo ape wapeza anaja uma ndinja mwana wako ndi masunga ndina ana ako satso mwana wako simuzi ku state house uko phika ine phala soya kwadyesa ana ako mama tito tonyo nchera natichi ukapanga chibwana najo wapeza arauma arafa inezo pusa ni madana nazo aise iwe Gerald kampanikiza ndichule tsuku mona akapempha ndalama zopangira kampeluda akapempha kwa ndani ndichule nkhani zimona abwesa namabozo mazakamba za anthu eno ofuna kupempha ndalama lero mwagundika pano makamba za Mumba iwe bendulo ndikuuze kuti nyumba amakulipira lendi ndani bendulo ulibe olopoti bwaso ndi landlord maplot 4 abwino pa size yanga 28 years koma ndi landlord 47 44 ine landlord anabe mukankwaza boma zaino tiya choma boma alibe kali kose ukunama munama magaisi munama amene Mumba anakubera ni ndalama anakubera ni munansungiza Mumba ndalamazo tufusa munansungiza kuti mukamati misonkho yanu mulibe amana akuberekani kuti amana anakuza ndi boma limagawa sugar amana anakuza ndi boma lizi kupasa nisifeteleza mulibe amana akuberekani mukamati mutudya misonkho yanu what do you mean misonkho yake iti mulibe azimanu osafira kwa bamuganu mwe munakatenga woti mufweso muzari kwana swaki na kisali olo mwene kuti akina kisali akudya misonkho yanu inu mulibe amana osakuza bamuganu ayimino MP kapino ayimino president linu so muzidya misonkho yanu bwa ali yesaka boma marenga theka la chuma chake munthu sangakale boma ngokhala panda plot ndi uchitsiru wa bendo yene naka boma 5 years koma ndapanga chituku kuti nazibanga social ntamweleyo mayanga ndasika tsogolo ine ro ntamwalira lero ro mayanga limpoka tsogolo dapangi inu mwananga musatengeza kuti abathupi kwanga ma guys tsogolo ndapanga mpaka ndipange post tsogolo azuma ine otaka kuti ndapita kutonda rani azibanga sanga sweshuka ana 19 amene ambe kupereka umboni wa amene anoti Mumba wabandalama wapite kwa Mumba akapereka umboni feribwa so ndi umboni wa iwo munthu akalibane ndi Mumba pene amakapempha materials kwa munthu wina munthu akalibane ndi Mumba pene amakhala kapempha ndalama hayi ine ndikuziwa channel yabakiri muluzi inu Gerald tasiyani zompanga post Mumbazo iwe bendulo anduna akonda apa ndatchula amene munakatenga ndalama za masankho ponamiza chipani kuti MCP kutenga boma munakatenga ndalama uko former minister wakoja ndimuchula ndibe zoti ndimekeza 19 number yake ndibe chibwana ine umusiye Mumba Gerald kampanikiza takamba zina za Mumbazo tazisiyeni ambiri so social media mwina timasira ndo tikhoza kwathandiza ambiri uyempia MP maimbira alibe bokhala mbendro ndinu amene mukufusana mulibe bokhala mulibe bokhala ndinuyo mungu kwa social media mungu nyoza ina nulende so simunalipire apa mubakira zinthu zopusa fa munthu anze usangabwe pa social media ndikumaza yankhula zopusa Mumba this iye bangi sako yankhoza iye analuza kwa manthu opanga support analipo iye amakhala kuyenda umapempha munthu ufuna imiro MP ko mupempha materials
uwina hayi muntu wayimusibisa ngakhale ine so wayimusibi forever forever chipanda yamusibine sinkadakhala mmanyumba chipanda kwangele sine sibwezi ndi account number chipanda kwange sibwezi ndili bayala ine ndimene chilungamo mmene chilungamo ine I love you musibi ndipo singatuluke chipande changa chokondedweshi forever abendulo muri forozereko za chief of staff kodi zindakhala bwangi zokhudza ndi prince nthawi yankhani ya sata adamangidwa chilima nkuzuzika koma ndi prince mulandu wake unali utatha chifukwa prince ndi chilima mabela limodzi ndalama mboma ndendifuna ndingodzi wako kuti prince mulandu wake unali utatha tidziwe nawo chifukwa nkhani yona ali anthu awiri ayi jadi samakatenga ndama kwa Chisale amakatenga kwa munthu ina wake kwa Chisale ayi zakisale libene zombudu koma kwa munthu oti niye namo unaso atafika kunyumbako unaliso mmawa chama 10 11 kozo chwa sandu chova imana avala ine makomenti anthu onyoza kamutani kaya muri zilibe ntchito ina achikondi moni kuti mulimbana nani roli nkubulokeni kanyelena anthu oti muli kujona kapolo ine ari ndikhululuke ine sini mabisa ine ndione 1997 pa 6 May ine sini mabisa sonkabisa zakazanga ndizeni nazo ine ndione 1997 6 May ine sini mabisa zakazanga first born kwathu ndione 1997 so ndili pano bendulo bwera kunja usathawe ana udindo wako ana 19 sungamusile mkazi komanso step mother anthu mulibe chikondi ana 19 uladza kusamalira ndi ndani ine ndikufuna bendo ndipase nkhani ya Prince Kapunda Ngaga kuti inaenda bwanji nkhani ya Prince Kapunda Ngaga nkhani ya Prince Kapunda Ngaga ali yesa mali pa live yanga ndi mbuli inu muri alenzo kutsani ayoze chimbanga kutsani dipi ya vera kantukule simbali wanu sinzana ana 19 munthu kuti adzusamalira ninda muradzusamalira ndani inu munena zoti sindinzala ine ndiwokongola tisanani ine sino nyasa ndimene chilungamo ine ndinokongola kuposa somaya anu inuyo kuposa so akazanu kuposa so ananu ine ndimene chilungamo pasaizi yanga nabadwa bwino ndipo munoke ndimati nkaona mono ri Mulungu adantenga bwino kuti apita ndipo zili bwino sino luma ndipo luma lulose ana 19 ondose ana mai amayi akena ena kodi tuntonyenchera anato ndinazo siku zake apandi pange post pa social media kuti Yesu akhulupirire okay ene mzana tizisiye kuti ndimakondana ineso ndimakondana koma ndimafuna asamayankhule kwambiri fana nawo ndimasunga ndini chiponde chonso anawo ndimakala ndini kumapasa kumadyetsa kaphala anawo sewo makula kada musiyira feyo so atendizo so munthu wanzeru sangamabwere pa social media ndikumakalimbana ndi anthu achipani munthu wachipani mendili ineyo sindingamakabwere pano mumba this zinthandiza cha mumba yoti ali ndalama kuposa ine mumba yotu ali ndalama kuposa ine nendi zikalimbani mumba Gerard amapanga kampeni kuti pempha ndalama kwa anthu ndichule kuti apenda pakapempha ndalama kwa ndani mufuna ndichule kapena kapena mina ndimwereka imazi ndikile mawo mayi wawo nditengere juice mfiliji ndimwere azona ngati ndilibe filiji azona ngati ndilibe kalikosi so bendulo usabwere pano ndikumauza anthu iyaye chuma ukulemba chazinza kuti magari moto kulemba tenga juice mfiliji ndimwere chuma ukulemba pa social media yacho mchaini yake inu mulibe chili chose vomelezana akugwisa ncho ndi Prince Kapunda Ngaga ine zoti ka Prince amabanda ama ku state house kapeno ziwezo ndibere zomboni koma zimene ndikamba pano zoti Prince anabanda lama za sata Prince amabanda lama za sata ndipo umbono oti Prince anabanda lama za sata ifeyo tili nawo ndipo dziko lonse limboni uli nawo koma ndabe zoti Prince akuti apezeka mulandu alibe